Kevanglo, Jorson ta kevanglo, guys. Yo, yo, yo. Oh, ko nangkang jabo. Oh, finally, non itum tika dambomlo. Lapen ke non itum adha ne dolo, tika waiting shed pumelo, laso atim si dobomlo. Non nanglitum aphan ladak pen views, a view nangpaklangpo, phoi nanglitum dak pen langtha di, a view langtha. Non adim along an nanglelo, nanglitum aphan nangpaklangpo di, adim abang koson ma di, langmesen ma, langno ma, koson son ma pu ya di, adim abang nangpaklangponpo. Lapu ke anpar chinilo ke lapu hani ya. Ningje joklo lo, ne bhai lo. Lasi nangpaklangponbompo adim abang koson son ma di. Non adim main a place along an ma lele lang ya, non si dambom nanglitum ta di. Lasi nanglangdunbomlo de. Nangpaklangpo adim abang theklongpo guys, finally adim guys. Anpar. Oh, netum dak vang moi ta di. Tovar anta chingbu lang pu ya he. Tovar adim he di, adim. Chetenidet, ne bang ta mane aphrang vanglonglo he di. Bonsitame kevang ajoring olo mati. Amat tenidetlo. Lasi sitame karju karju pen adim an abang nangpalelo. Lapen finally guys, non adim abang lang. De, adim nangpaklangpo nanglitum aphan adim abang lang. Adim nanglelo. Laso adim hon itum kevang pu ke di. Kachelo thai long yo. Lasi pini abang ta mane jirpo atum pen planning lo, damsi nang pu ya di, adim abang theklonglo abang. Son YouTube along upload lo mati theklonglo he. Lasi damsi nang, netum ta adim abang langdamsi nang pu ya lo, lasi non amonit la malik atum abang nanglele lang pu ya. Lasi jongsi nanglelo pulote langdetpo koson ma, chelo hai ma hai hai ma di. Ke try abang try po pu ya lo netum ta he. Dak kachelo aphan ke lapen a view theklonglo bo guys, jo langtha di a view he. Langmesen jo guys, jo view lang. Langmesen guys, view he di dak pen he yo. Ekdam chelo ta chelo ponbom nangpo lapen a view ta lang ponbom nangpo. Best lo lasi. Non anpar ke guys. Lapen ke non nanglitum aphan pachetong amonit ta do. De. Ke lapu yo. Jona Singh. Latum pensi vanglo. De, lasi latum non ke ladak lo netum jirpo atum an di bang thom lo, bhai dolo, lapu ta bhai lo. Lasi dak kachelo aphan bang thom vet netum bang. Lapen chelo hai ne, hai ne de ho, ekdom ingring pik nang nang so. Tovar ta ingbo lang ta netum kevang ahut, tovar ta ingbo lang guys. Yo, lapu Pongtok Creation. Ni kori subscribe lang de, subscribe de. Lasi langbom guys, jongsi chelo haidet pulote di chelo pon netum ta. Lapen chelo hai te lake chelo lelo. Lapen ador abang ke guys, anuttin adhok atum pu ke di 50 rupees pu ta pu, 300 pu ta pu mati di pini vanglo. Anke arjulo di mainly ladak a price abang ke 300 guys de. La jongsi chelo pulote di 300 de nai. Lasi langbom tha, non amalik atum vangve lang yo. Netum bang thom nanglelo place along vang, but amalik abang nangle lang. Lasi nanglangdunbomlo guys de. Bomlo kosonsi PPC klembom ning mai di. Non idea atum nangthanbomlo yo. Okay. Yay. Woohoo! Yes. Yeah. Pull-on Pro, ha? Guys, yo, yo, yo. Oh, ko nangkang jabo. Oje, oje, oje. Yes, finally. Finally, experience. Enjoy. Yes, enjoy tan, guys. Enjoy tan, enjoy tan. Nangthan bang lo lake. Kosong som si klen ya nang dak hem pulo. Chap si yo lake. Oh. Chelo ta chelo tang-etlo. Amatsi edi first ahut abangke asapso phere hik do puja he. Anta second time ahut abangke edi dingchet asonte puja lo. Chelo thu ingtungpik lang puja edi. Dordedetlo ta mane thi ongchetlo ako ding unang lang puja lo. Dordedet anlo ning chingsampiklo vanglo ladak hedi. Lasi nangtum ta vang tame lapu. Hamren kedam arot Tika alongsi do. Lasi nangtum ta jongsi try pulote vang asapso hedi. Lapen enjoy pik anlo pini ke. Lasi non abangke lahai chevlogpo jatpo tekangpo. Bare kedam thupo lasi mole chetong thunang dei. Hemtap Resorts, and this place is called Karbi Rocks, and we expect the Karbi people to come here and rock. This is a place of adventure sports, games and adventure activities. This is for the first time in Assam and first in Karbi Anglong and the first in West Karbi Anglong. Yes. So people from West Karbi Anglong, Hamren district should be proud that we have something like this. We are going to improve this further. There will be rock climbing, there will be rappelling, there will be bungee jumping, and God willing, we are also hoping to start parasailing and gliding. Thank you very much. Please come. And sir, how do people know, should know the area, main area of this place, like This address? Area, if you go to Google Maps, you just write Hemtap Resort. Hemtap Resort. It will guide you over here. Okay. Okay. So there's no problem. And we are not advertising. It will be only by word of mouth. People like you. Yes. People like you will come. Yes. And then you will tell your friends, and then they will come if you like it. Surely, sir. So if you don't, if you don't like it, then nobody will come. But we are hoping that you will give a good review for us. Yes. Thank you, kardom. Thank you. Thank you, sir. So, latum helo ladak a kevang ning pusitame di, kosonson ma pusitame arjulo lapen nangthanlaplo. Nanglitum jongsi vang-ik pulote la map along tame search nangpo. Lasi Hemtap Resort pu search lo pute nanglitum aphan ladak an nang guide pen vanpo. Lasi nanglitum ta jongsi vang pulote map along le search ta melo, adim longpo, exactly location nanglitum chinipo. Lasi vangnon nanglitum ta, lapen enjoy nang ladak, enjoy non nanglitum ta, pini netum ka-enjoy an sose alangtum ta enjoy thupo. Ako dobom lang ladak ke alam abang ke dei. Non si kecheng lang lasi ako dobom lang. Lasi nanglitum ta vang-oi, lapen enjoy non. Dei. Pilo laso main, means amen ne bi mati dei, dak a-location abang. La Hemtap Resort pu dei, lasi hala a-room atum ta nangpaklangpo non dei guys dei. Room lain ma bujal he, do-an lasi. Room ta nangpaklangponpo nanglitum ta. Le yo, room he yo. Langmesen yo. Langthai dei yo. Bathroom lo guys labang. Yo. Sono lang chilu pon phenang boda kan. Langmesen yo guys bathroom ta. Lang bed lo yo. One bed, this is the old bed. I'm making a new bed. Yo. Then, this is over here, I'm going to put grass. La 90% an lo tho kechok laso room abang ya dei. Non 10% dolang. Langmesen yo guys. Yeah, that one we're going to put there. That is the first house. That is built long time back. This one is small. This is more modern. That is tree house. Lapu ekdom chill jo. Chill kuri nangpo lapu ahin abang guys yo. Langmepik an. Room abang dei. Langmesen lo dak abang yo. Ekdom ining lo pen chill kuri nangpo. Non isi ako isi room dolang. Hala ta nangpaklangponpo nanglitum aphan. La first abang lo he. Pare ako non second room dolang. Labang nangpaklangponpo nanglitum aphan. Dei, nanglangdun lo. Had a guest a few days back. We had to give him a separate mattress, na? Yo. Sorry about that. Guys, lahelo second room abang yo. Moje tan he. Langme tan dei. Yo, glass ado. Lake langmepik an. Lapu abang bed lo yo. Ya. Langmepik an guys. Kelangme soli ti adim he. Room langmepik an guys, room langmepik an. Lake almari lo pe lahai chebi thailo lake yo. Tane lapu outside yo guys yo. Lata thengpi pen dei yo. Langmesen lo guys lake. Lapu ahin abang outside chill melo. View langmelo pu pen ta yo. So resort along vang pen do-ik pulote dei, money abang ke lake one night pen 3500 lo. Lasi vang-oi nanglitum ta jongsi do-ik pulote. Anpare latum number lahai ta nangchelodun he. Mo longpo nanglitum. Dei, la description along sitame biponkokpo number abang. Lasi nanglitum mo jongsi nang pulote nang chikhobor melo nanglitum ladak booking pen. Dei, lasi view abang langmepik guys, dak dei. Laso room pen abang langthai yo. Pu hong he. View langmepik an. Lasi vang-non nanglitum ta nangdunnon room along dei. Nanglitum aphan nangpaklang laplo. Lapu resort, lapu ahin ta nangpaklanglo, lapen hadak dak kachelo athai ta nangpaklangponlo. Lasi pini a-video abang lapu-an vetlo. Nanglitum, I hope so nanglitum enjoy lo bon. A-video lang pen jongsi asapso sitame enjoy lo pulote like, comment, share, subscribe moi, hala care button dei. Ekdom nangphu pen le tong ta tong-oi, nangri pen le keteng pen tame muthe subscribe moi. Lapen ke chetong thonang next a-video along. Lasi nanglitum ta jongsi vang pulote vang-oi laso adim. Mo contact number pusitame description along pipon aphan try po. Lapen ke vang-oi nanglitum ta ladak mo contact pen dei. Enjoy noi. Enjoy pik ho adim hedi. Enjoy me-o lasi nang enjoy noi. Te mo next video along le chetong thonang. Pini lapu-an vetlo. Dei. Bye bye.